Karajo awak santai gitu. Ado masa depan. Dia kecek tu, cangkua sari ameh tu, awak cangkua gitu. Kan basi tu ah. Sari ameh. Tu lah cerah masa depan kan. Yo picayo, jangan kecek urang tu. Awak se dulu. Jangan kecek urang tu pangaruah tu. Ado proyek jadi Haji Marli kan cari bini. Ha. Kan cari bini cek lain kan. Ha, olah tu cubo, jadi tu ameh deh. Tanang gitu. Yo, juo tangan je, tangan pihak katigo, bian je urang tu. Jangan iyo-iyo ajo. Yo, ko rokok kan ndak tabali. Eh, itu tanang, aman mah. Beko ado transpor gitu. Tu, apo tu, tu, gitu. Eh, punyo kaba gaek lah, bali Honda baru tu gaek. Eh, itu mah pulo, Honda sabalah rumah, Honda sabalah rumah. Ah, awak ni Honda. Jua ka dibali ameh tu mah cukuik Honda. Ketek jua. Ah, tanang. Hari kan ado Minggu, kini hari Jumaik, isuak Minggu, isuak jua isuak. Ni hari Minggu urang pakan tu. Dia ndak bagi isuak kan. Kau ado kadang tu. Habis dari dua minggu.